Ondizi TV Obwansu Bwomogusi. Bienvenido sano mwanchomo ligirelia Ondizi TV amaya ensa eyamo yabono mugoroba litkolia Jumapili eira ya ikeranire koroche imeye studio asset ya bwena ire bagotanga the bench. Karibu sana. Bienvenido. Wairire. Bienvenido miss. Bienvenido kigima. Karibu sana George imeya studio. Asante. Asa kwa rulembiere. Asitwa rulembiere igoto koruso mugaka gitobwata bakungu sita. Ole gotoerera na kiere amanage tino uchumi ya kongirega na kia manage tiko gayana abakungu abaye batanomo no to korugo no ngomyoka koruga no na amaje tinyweti. Karibu sana abakungu sita na uchumi yana kibone uchiyanyalikana bagota gotonda ngoro ngagitana manganya rako bakobairira ekireke gusigeito egeusigeito abantu baraboba kwanyora na chimbachero cheito chingigekero cheito chiabunwa bona abantu boboete na kitwale komoboli na kine ai turakoira Ondizi TV nonyare kweresa abakusi na ki okogaya na bangina aba batanomo lakini ayo na ya Bienvenido kigimo mwanchomo ligerelia George Nyakundi kireranigo ale omubwatania nabo igo omwando bwetureti naranga chitaito nchiregaria George omubwatania nabo igo omwando omubwatani omwando omukusi omwando omwanyagetinge yine coordinator ya mwanyagetinge Heritage Council. All right. Heritage sekebusi noro omwando Bienvenido kigima mwanchomo ligerelia ngo wachutiria bera tatu tutarachakana George gaga kagetaye kwanyara kwa bobo chutiria bera tatu chitamo bune chumo bwatani obumwando bwetureti ya mwanyagetinge naki etureti ya mwanyagetinge kendete George. Mwanyagetinge ese kisongo bagoteba na ne revolution yagendrete negendrete ya rutire chinsase eta yansire kor komesa ime yagusi togendrete gutara togendrete koigeka na hende tuigekire twahansire kora matunda amatunda mwanyagetinge mbiere kabisa imano kegima banga goboli barenga nakibono murobiri guchio bokira rituko yani recruitment ilinkobero rose bagotanga bali bono baikire gosoa ase omurobiri yuna ase kyombekyo baisanire nakimoko nyara ko mugo ikera anyway mwanyagetinge igotwansete korigia bagaka bali babwato bomanyo bonene weke gusi na hende gotwansete bunego soriga gosori yaba mariga twari kogenda kire ward aba murambara aba yasana bechi pikipiki kwa muboli na gae kenyoro onde naro manyete ke gusi bate bana ke gusi boli omugaka na karasigete omanyete ke gusi twamutebina ya mbeke igora bunko yabona makuta ongikyo twasanga no mugaka uyu no yonde twaigeka bono iga twaikire chi ward emerongene na isano chiagusi tobwate chinsagia cha mwanyagetinge asa bagaka bali nabangina bali bamayeteke gusi ekiere twasimekire 45 chi ward 45 tobwate chi branch buna mwanyagetinge Heritage Council asa abantu bali bamanye tobo manyi ochime kabisa bweke gusi. Bienvenido kigima eganga enene George Nyakundi goika ime studio gati ya amaroro gose emeroberi urimo ebuna ekyombe eganete ko bigoikira no kwene kinga yanyare koba gekugayana na koreto botoereru omorembe ase omugusi bwansi abeta anene ime county ya Kisii naki omoroberi imo koyoira tutarasoa ase ngwana ya benenga onyare ko bogwikiraniwa bona iga mutagasachi ito ntogo sigitari gitogo korra iga na inago kire gokorra ahoro mumuromo sai kabisa handsome boy. All right, asante sana. No
karentu abwate ebigori ebigori mbiarengo ekero kwarukire omwaka oyo yaba nekine ekegori kiao na kimo okuramana na ya moisia mbiole nori okurama ya mbiande bono iga kegori nkeyo tikeyo ekebunire timati abarigireri bari bandigireti bono iga timati ekero barugete usimba banyete mutinyiki usinainde ingo barugete nere ingo bakongete mokonga twarenge ekero kwarukire moko mokonga bamutebe na yankonore buna mukira ng'onde kwaruta izi igo kwamukongire ekegori keria naki kiari gusikana bono iga gusinto bwati kegori mwana na bakwaruka January yonde February yonde March lakini karentu wabwate chingige kerona ekegori kyomuntu igo musikaine abumo mbakisangi bono bakisangi mbaye onde tayo obwate bakisangi isbo kwa bagaka babande ngaine na bali guchigoro babwata bakisangi babo bono kugayana nkogotoka ikiara bonzi babire chogi onde tayo monene onde tayo moke ebare ngaine igo ekegori ekegeke nakitogendrete kuigekana kiba minto nonye kwarugete gose January tigatubeko mwaka uyu kwarugete mwabeke gori kimwe mwaka uyu naria maskani araje aria maskani aranyareko bagagotoka mwancho murigiriri marago bebono ekerengere kiagori boliria gorira berie ng'encho kigimari bolitolire neriri na kito kuburia nga ensemo enene yekiombe gietureti ya manyagitingi keirire koenekia buna kianyareko bagekoreta okugayana George Asubwango iga amaberera akisiasa nyareko bagakorokana tukarora abaraibe kanisa bagesoke batagi gututege tobotorero kisi county ya nyagutwara mabirira buna na kungusanira bunoko tukarora e group gose kiombekeria professionals bagatena bagatanga ntunobotorero tuganeti etureti ya manyagitingete tigiri maiga bagesoke na bagataba ndugututege tuwete asenchira yigekoro totegete turakwanira umuruberio yo mwaterete mugateba gati yabera atatu ayo bari barokanete ngango ngusana na bare barenge ko bagwikirane bayikiranire tiganganse igana rero ukugayana korone koti angosere ngende koti ndigiya badi pocket wane waterne koti tugambirane bono liberere litobwate gagusi ingochire koti ondo chire koti tarara monto konda koti bono nakiba kugayana ese kegusie kemira kyomo kusintwa bwate koti bune chiarero iga chikoti twabwate njiri chiare koleto omorembe okuganya yana kwarengo ngorigo koirania omorembe twabwate kolino kwende koti oyo gesusuro obe kosi bugabu so akwe fine twabwate ikyo na ndi koroje liberere ndinari kendrete iga onde tayo irukoti bone kineki na kia mwanya getingerite chikanso oikatogende gegekoro negekoro muna kiarenge ogosere umusajo gogotomwa egento seino oje gotorobo mugaka bagaka baikaranse bagamba manganani no embone gabatureti otware kinaga ari kiorobebe gari no muntu koibere chibando gari mugondo igogo umutureti gikatebe na kararu gento gete kerege nyoro nabo kerego ko gento gete ono mugusiere bunarenge kurukare ekera manyinga itekire iga kwanza agutware gento gikuru kwegesiumba egesiumba ge komente kana gyatwara kyabe muma bone muma genge spirit abantu abangeni mate bagoteba ne iki abantu aba egikuru rero ndakobolia misi mbolie nyasaye oyo mwogo sasi tali spirit no moika tali moika no moikale ndobwati moika mochen ndobwati moika moborio seitan na bagusimba bwato moika emume yetokonyerera iga ekero yakubwatira yetokonyerera abantu nabakorana emuma yari etomoro egatigo egete omoro nabamura asekebusi emume kuria abamura bono sekorigereri bia nabamura bagunya gwata na manyinga nabarumura bakoruta chingumi abamura bechipikipiki bakurwana lakini eyu ne mume kunya kosoka etara kendigwa nogo kendigwa nogo ligogo jamo musange mogo sanga amangana yonspi igakoera ikiara tali muntu
ne spirit ono moika omoika ori omobe okoro kuchimuma osoire nkwarora twakorire bogirano yes chimuma nchiarenga okurukare chitasonsori enyoro teke koro tongi atigarite kyo muntu getari bogirano ngiatigare toro kianya kurenda bori ningunyorete tinama yose ngiaje tekoira na singira net George omaya kubwatia wakanari professor Ngeri okwanete kusenere television yeyo le kwayana kabisa ne namnyoki we mesime yes baisi bali bamnyoki kabisa twanya kugayana mwanari twanya kugayana yatirire yaikiresa abangina bande bagotebuna ebingina bisogetega bira nesogo oroche muma bomonta gukwana tamanyiti agukwana ne spirit eri echimuma oroche nyari bari ero yansire na muma ekali omoro obo yansire konyochicha ngora abantu basoire bande bachire bagokora egasi yabo nantutagete korigereria amang'ano mufanyikasi oyo nagokora lakini abantu basoire nango itu tori korwasegete mogotiga abantu bakore egasi yabo echose chimuma eki nechimuma chikonya gosioka noroche bogetutu gacho ogoigoro nechitiagasi twamocheti gwekara twari gwetaga yes chimuma nchikenderete gosioka na bantu mbarochi George tiga ngobulira ndiri bulikiro kende maiga yogokwana abange mbatebete esekereri kabororo ratwate ngabaga kabokorera ngane nchara ya barire nkiye kwera bakare gosaba chimboli sita chinga kibune chuchumi etachitenzi ngane iyo banke mbanyirire tinga ningana yabwate obolito bwaye bakairira bune cheche wikira boniga baraimbara ba respondria sengencho yogoikirania magane bunayo omanyete nondo chega nenjara endiete mwaje boligere libolierio oroche taimboli tagetara entu dogoli chinsaga yes twali no bokima bwo boli toli koli chinyamecho entu akani bona abanyaktari mbatoli kera bagatote bina kali chinsaga chinyinge neri nako emboli eri kare igogo sabwa onyore injiro goetera oche goikasa bagako chikukwana ekinege ntegetangani kemboli yes togotebuna osoro injuka abagaka bakorangeri nyagete nagiakwerorere momo chaeti yes nakiagwe isikoligo jana na achire ga ya abagaka bari go karekeroro mukutano gosene chief wa monta kongora bari igo kumutumira marago bakamboli no musombo oira kamboli mwae mondo uri okurama kabisa okumina kai emboli yenga ya omugambi otoma uri nongora iga kai nyesi babona maambi go ikogendo chikuboli omugambi omotebi na gakingabere narura kamboli wachete bono omumanyi moino kare gochigose mwane yes ogotoroba goika batorobe bachire banyore injira yogocha chimboli ejisita mo nagotokorra nechinyinge sana gusi chinyomba tubwate sana emo ntubwate bogetutu togatwara bonchali togatwara bugirango abagirango yes togatwara abamachoge togatwara ababasi togatwara abanyaribari ejine chinyomba isana emo nakire nyomba abanyinga kuniro yes nechimboli echukera yo mugoika chegosibia ebibe biri byakoretu kere nyomba ya bogetutu. Alright, maragoba yabono amachibu yamabolio amangi koraitana natulikira tokorobosa kibito mangana maya abatokora bolinga bono gendango morabolie tuletiria bagakanga mamini barenge serious wetania George umurobeli uri mwatumiete chinchira cyoko bwatoka amaganyo no robot uri wetrase chinchira cha media wetrase cyumba cy'uburari na bintu binde ine wetani chinchira cy'uburari nchira nero mwatumegete maybe ekero murayuri one on one elinda iregenteke serious kosakero kendo murayuria nari galire tindizi tibia katabanga ya George batebire chimbuli echo jitina mayangencho yae biamono muralia yes alitanga ningo bapongesa sana ndisi television yes kere nyumba ne bwate ndisi no ena barayi baito na bagusi yes mbabwate ndisi no mbona igambandike mbakoligirete naende ngo basaba balete chimboli chirwango ekiara toigure ndumo boina toigure musioli tutamanyeti yes ndumo boina nerina toigure makweli na aranda lakini tomanyeti ngogota okonyesiora mbaroche enamba yemo yes enamba ya kabere mbabwate chiobisiga
amarube ntu abaikirete chiobisi akira omori na ahikira obisi ga na baisatu tubwate social media chisimi kiro muntu nabwate togo ngainereri togo gotomere mes yago ikira twara wasomire lakini aba muri aba baitontoroje nabaya bansire wakachi mes kotebana togo ja konyora ribaga to na togo ikagusiga ninu tokorangera murato tebi chimbuli ichi nichia nichiaki lakini intumate ngosonsora tore naende intuntori bana siasa tubwata bagambia baya kabisa gusiga lakini batetereti ikinyomba kiri cyeto kingigegero kizafata abakige gusiga abagambia bange mbabwati bagaka bako basembe igo bamanyete onsi gada ko naende omuraria mboria nobwato ekero bari kuri gikikura bari koteba nje no musombo ino ndaite ko bakorere gasi omosomba ndaite ko bakorere gasi bagita kire kenyoro abasomba baito tukagoka tabasoma bakira abato ira gasukari byamono tokeba ekero musombo rigeto musombo gokoremera mugondo garia anse kurwani umusombo nde orikire no muntu ekirani yawo igoko motebi na umusomba gabungo mbogokora gogo mobutegasi ago motebi nche binde bitinta getibona Mobusi otenenire gotebia abasomba abo baito nambo bimogokora igo tokurwana twaita na gari na inde abo n'abasomba baito twabwenete gocha batubori na baminto nyaga musombo nyarebe ngongitari ina kingokora bona abasomba barachi kurwana into abanyene to barigete na kitorakore ndogo itana tose go take sides biona sane marogo ya bono chimburi echi omurai George ngobori marogo ya bono asege koroto isekorigire gucha umaiga kiro kende no uri gutoka na mamocho nchetwa ngusananira monae kiro kenda bagaka batatherenga misi na George ngenda mokora mbora ikirania ire yokoreta tutebe mburi uri ogosire bachikugaya na mangana ibanyore nga misi nere omogosi uyo bono rende nyakogoserwere na kya gutiko benefit kiagera bonse bachire asara biamono sintu abwata asara ya etu abwate faida yonsi faida yo mugambi gokwana no mugambi onde amagendera gosoa ese none buku eye yaba Kristo ose gosoma gitabu kya Barawi Leviticus isanemo 30 imataye ose no mugambi emacho borigere abo baya soma kurugarika 30 na isana ibere ekivunga kemo ngotebere gusonsorana ekero abantu bagosire ogusonsorana nkware ngor no emboli nchiarenge koretwa ororo chiabutorwa twama gotebuna ekyo iripitwa na wakati no ngara bagote iripitwa na wakati moko anda mutu kutebu kweyurende ekyare yune kuya mogutoranderie goteba igo etabu kya Barawi Leviticus na bakegoteba igo bono nye mutageti gusonsorana inki mogo twarege egetabu ekisebu egendo gya kabere kera edini nebwate chi doctrines chiaye ngokora bari chiricho ekine ebimwanzo Yesu gajete akabeke mwanzo kwabatiswa watebi kwabero mukristo Waislamu inua misi mo Muslim kabisa mo Muslim wate bana teba igamara gatatu kwa Muslim kwabo Muislamu bono intwekero togoteba na omugusi onye koro omugusi ni mwenzi namba kusimole twateba gusonsorana nkoro ogosonsorana goso okugayana nkwarenge goita yo kware kwagacha ngimutachira moikaranse toigwa magana ino totebinyagete aya bwira ngora totebinyagete abu nogosere twera matense endo morembo chebusi ase ebisaku ao tegetentu metu umubekana oyo mubigesaku kirikia bameru mbabwatete njuri ncheke ekyo gegokwoneka kiatenene gekoeresa batenene bya eturetire kibakwanire ngana kiro muntu ni gagwitabirana batebanga yayo mwako yongo chia tokorori ngayimbura yachagete gutwera etureti amanyegetinki yatari etureti amanyegetinki omugusi all right omugusi sabeta
1907 na 1908 omusongo omunyandwaro omosota akarukurumata akarungu agacha abantu bagatebana bachekibusa ase itoga naende ase inoga bachekibu omugusi akamanya kwakwa agakuno omunyandwaro abantu ang'e 600 bagakuga abo getutu. Yes. Yari bari gachiko gusuka goja okomanyete omogetutu omunyari bari no mumachoge n'abamurabamo intoje to bate guchime abanaba murabamo bainto bosweta bagotiana na intwe bainto bosweta ongoge onde bwenzi itire ngoge ache se itotanyuma ache gusakuna megesako ekinegesa kugita umamia ndo totebe nemegiro ejine kinyomba isato abantu baito bagaitwa bagatachirunze 1907 1908 naliri yotenyo au chikorutaliti mo kamochiomo omosongo lyo mosoto lyo lekoro kunoti koti nyari koti ba murangi tibakabwatu abande bakairuramu abande bakaputorwe metwe kagenda bongereza rainde ntoje tonyisabe togenderete konyisa kagenda bongereza ekero twaitwa twaimukia magoko igoro ekanisa gacha Catholic gacha 1911 SDA kabwate 1913 abukonya tuitiru amanyinga itegete egotioka tokamaya goteba yayo munyandwaro yo nomobe tigatubwati chingenjo chiaye agatotebi ne nyasaye yani omuntu obwenete gusabwa gakori kunyasaye nyasaye rine rita ryabogere togaka haleluya amina togateba nturi gopinga tigatogoteba na itu engoro nero ringe omuntu togosaba tokaimo ki haleluya togatebibwa gitabu gekegechenu gegekoro kwemuma togatebe emuma sawa abantu bakairwa nyanjuga gosomibwa tware kubaruka ebisiti abantu bebisiti bakaba bagambi ntwabwata amaguono abagambi ali ito amaguono tware konyaruka ebisiti egarobo yagenda bikabune ebisarate egarobo yabuno ebisarate no tware gosomia abana baito chingikendo cyomugusi bikabuno bigaja tugatebuna mwana nyaruka tabasa go gusaro gokebwa tuntware gokebwa tukabatiga igo bono babeire buna mate babeire no baroche abamura tware gotere simbole tugwakoyo kabisa imete ngote biotebe distanza ibere tokonyara ekabunwa kigekero chito chikabunwa bono tukaba omugusi omwegarori ntobwati mugusi oli omugusi omonyene oli obwate ebigori ebiarenge structures wajire ebisarate bigibikoro kwa chiskuru mwanya gitinge no tutagete kogenda chiskuru chibe ebisarate byeito tobabundise chingigekero chito chomugusi kare manyi ngatale goitero amanyi gagaiteru goiko kubi obororobori spirit yeri nonye nkaini ekera itetapeli nyasaye gachitagatebana amanyi nkachire mpaka igoroga yo mwana okorukwa peri ngaimo murominari no manyete kwa Genesis yego totebi bona amanyi ngari akonya goiteka ase gusi ngonya gotoboria ari unaba gusi naki amanyi ngaya aitekaga bwasi ayaitekaga bochari ya bogetutu yari bari ayaiteka amanyi ngaya ngonya konderare na hindi chinsase icho ngoja gwokachire chibomorero noro togenderete gukubye ibona sana Grace ongwenya goteba Macmi President korumutalia Papa Sikogi chana agoteba omonyagetumbe omonyagetinge heritage bogetutu chache not atangana wali meya omorobere Benson Obare kuruchisemo chaka Jiado Ores Peter anere agotebanga mpiemono ndochengo nyara togendere ko batogosemiwa igoro yechinchira chia omogusi emambiebo emergobe bono gatia banda bange abaganda tokoba bako bwati mwena nete ultimatum good toye kwale ndo chinga kichetu chachirike njuri ncheke litangani bwango umuswati omongina entingana mogaki baki fast ready igahagete gitobu imanyaro roemba kama tagatina baga ajigorwali ku South Africa njuri ncheke yatebe tikibaki mukao ikalete mboliga na mbaire temboli meru ncheke bakanyenye mboli bakamwabira bono intuntu asaba tukanyoro bututu kanumboroboke
abamura baito mbamanyeti ekeng'wanso ninki mbamanyeti ching'igekero chiomogusii nchirichi bono ekero twanyora igo tukaextend tukabatebia aya rora abagaka bari chinsemo chieno gabu ekarorekana mbabwati bagaka bako basemi tukabatebia aya onye bagaka mbayo inchu mwanyagetinge inchu ngora igo buna sakaya ache botuko tubasemi naki chimbori echi ne chiaki ching'igekero chia omogusii nchirichi barikire chieme MSMS imbatagete gocha gotorora lakini deadline ere tarehe 22 omotinyo kabere nario tobegete rituko rio moiso chimbori echi chigocha segetunu ari kiamanga egetunu kio morembe no kogayana usine bwate bitunwa hawao ensaria negetunu kio kiemeyega yes aria ribencho negetunu kiechisegi mugusitare kurwana segi karataragenda ribencho bagende kobeke biranya bono chimbori echu ndochiganetie naende ntochiganyete naende borokiri na mbache bachirete tarehe 22 omotinyo kabere nainu twabarikire gari tunu biamanga asekirera akumerete chimbori sita imona sana chiombe sita mudosi one orochenga na arigani gwebene tarehe 22 gakito mbanga mere mende gaigase studio ombwatoke na inche ngikirane asomega oyo omonene oyakoro kwa ngwesi agotebanga nyare kwa bingo kwania agotebanga ko mzee Joseph Ngwesi na mama Mary Monchari kurumangari tongo bagotebanga no bari bakubwatia omuruberio libo mwere kigima abara imbaro mwe identified babwateranirie amuno muruberio ibwo koreta kiriteri kimwatumiete abagambe baito ndundoriko bisa au ngansero mongina donya nyakisega donya nyakisega na ena bongo teba iga abasimba manyete na oyu wete agosigita kabisa ere nyakisega na ende to amotebeti naki orete na indo bosibwo bori oje doje korugira gari abantu bari ojo omugaka ominto gakuru kwa senator senator ndira igeta agatebana abanyari bari bamubekire sumu akamaya kuramo mu governor akamurama mangana ntatebega ayuna ayete na bwata mastakae omumuro itoto sigete chief whip noro chengikia ba mataria ekere speaker ya ye radio ya iretwe nagoteba ya iretu na abamura ba Simbarati ekero ba irete gari akagenda kunyoji ekero kwa ulirwe gento turikogenda ayo bieka aina manyiga guchigwiteka ugo gwetera abagaka kwatumia diplomacy ndobwate diplomacy democracy go kwa uliru toko ende koti namba ngure speaker yani ama mundaka mochi abantu bakarara gake TRH batari bake wetera abamura baye o maego kolera omu governor omu Simbaneta na ende to musikite buna Simbaneta yeneta lakini gendo nkirago setake okunwa okura bagambi mbare ngego omugambi gakwira igotagotebana chiera mangana rot omugakara kura abamura baye mbatige ababandi mugakara tebango onyagete ngongitari abamura baho mbagotige abakomukera igoro kabisa omugaka simba gabwata bakungu kianda na any women na kinawo tebia stokorungu kaya na tura bakungu sita mwago ndabwate toko muboli na kia bakungu aba batanomo okubagaya na simba bwata bakungu kianda ereta kumanyarenda bakungu abakianda bwate na kia kugayana onya mumuroyo mubwo mukungu oyo mugakonya kumurutarigena tago chira bagaka baria abaise byara ari saka nyomete gari gosembogirango achira bagakororo baramotebi mwanya gitinge bwata bagaka korukera sub county ya Busi chiwodi nayo tebi 45 bwato igegete twabarangeri okagete tobwati bagirango gabo tobwati ababasi gabo abanyari bari mbayo abagetutumbayo mutagocha moche lakini goika moche nechimbuli echo moche abagaka babatwire mate babatebi na ya mubwate myaka menge
incho mugayanu nadio murembo racha. Alright, nare iga tatebetiri ya gutanga. Thanks for bringing representative yetu reti ya Manyagetinge. Ask the efforts ya jibabe kire likoleta okogayana ngagete onyale ko gukwanira. And if the warlords have refused to attend the meetings, does it mean ngetuleti ya Manyagetinge tebwete maino ekoroma? Anyway, tarehe 22 tamwe. Yes. Emogoteba Nyasaye ne spirit, Saitani ne spirit, na intwe togoteba chisokoro ne chisokororia ne ngoro yaito na tutarabatigera noro likikirabe after tarehe 22 February eyo kare aramisi ewiki. Imono sana George Nyakundi kirera soko nyarali bagalia goria bene. We give you a very short notice kurende kwa ikiranire kwanyere kwa bako koerera bene obotenene gose ensemo yetuleti ya Manyagetinge engana yoko gayana na kweneke nyele kwa bage koletoro chenga onye koti gose mbaraenda kotini abara ibe chikalisa bintu binde na boko ranga etuleti ya Manyagetinge George nechi koirali bagali na kegima lyokweneke muno kugayana kwanyere kwa bako ikirana ekero kwa ende koti igokogolie buku wate buna kwana manganaya na inche nyagete amangana ngo chikoteba na eke maene obo maene buoka. Yes. Nyasaye nkonye. Mbali koteba na Nyasaye ingege susuru. Intu Manyagetinge to gutumia omotembe. Igo kubwata omotembe kwanyo tebino onye ngainererida manganaya. Yes. Enkobengake. To kominchoria na kibata meire koruse ke gusigeito bataete kwa chikoti emetembe yinero tutaete tolete na ende turakora experiment tali abagambi baito togokorera lakini ngo nyagusaba tuli chikoti echi chito chigesongo chirairania mangana ya mange chirani ase Manyagetinge na ende ko sababa gusiba ito korocho motembo range naye yoegerere kabisa ekiara garia no chisokoro chito chirange na ene togocha gutumia kugaya n'abantu baito. Semo ye bigambero ne anchiranete buna amange ya mangana wiki wase bigambero na bako nyarako bako gayanua ase chinka abo igogwetera ase abatenene libebi nyoroga tiabo etureti ya Manyagetinge engana yago yomwerekegima engana yane yomwerio neri na Manyagetinge igebwate chisiro isato esiro yobotene kweit omwando litangani omonwa iteke gusi kwacho botene ngweito wakorero bogambi ebina bitoko gayana na ende togo saba na ende nabo togo saba bagambi baito moto sire ende toikensaria ndokore ebinte ebitage bigendrete ga ukwengenta chief family chibutogete rero maete no jonyole na abakungu na bago jakoba abasacha bako gambe menchi yabo ekiara abakungu mbataiti konyuomo na basacha mbataiti konyoma ebagonya kubutora amatunde metugoro twanya konyora abachokoro batabwati abaise ebinte ebina bitotete kogayana tubwate sibune serikali cheito n'abajumbe baito ende Manyagetinge rande into n'abagusi na ende boika omugusi asikwe egendo kyo moiso abagambi baito ndo basigete lakini bono iko ndabwatu sukogano musigari kimakosa mugambi kinda atebe na ngwakira indi nyagete na tuwale goteba nyachae ngwakira indi nyachae simi na indi tuwa mumanyite monta atebe ajana na iyo kisirani bono ingantu takiti musikane tonyoro muntu uri tugutabira. Alright. Bono atebe na nyagete ngwakira indi nyagete simi no siku toskwa na kite esiko tutaete koleta ase omugusi tobasike na ende mubwate the future abagantu baito ne vichana mubwate future incho Manyagetinge basemi na ende ebatwera mate unegata sene kiandezi TV nto irogete ege korora ge kogera to ko baretera omoroberio anene bwa chinge kerocha obogusi kerali tukolia la mesi. Asante sana George Nyakundi kirera soko nekia kwanyara ko bogosanga muna intento bagani nande bwango kegima motariki 22 chitaraika turanyara ko bato kwanera bera tatu ime studio gaiga rinde twense asobwa mutanyara ko bato ko imoka turanyara ko bato gosanga amona ino elituko elio lia la mesi chitariki 20 berolio nyara ko bakwanekia chibicha mone elio gichago chira senchira yobo ikiraniga ko asara mu manyi turanyara ko bato gosanga na George Nyakundi kirera
gweterera uyu ore omubwatani bwo mwando bwa etureti ya mwanya gitingiri tirane ngoro kwa Josephat Amisi na kuganirie oburigerio bya bwemero bire kubwate meandizi TV nyurango benatore amona chinsa isato aso kumanyia aya mona yanda mange kagenda tukwa gwateka koruchinsemo ime na isko yorogongorwa gusi